Te tau hoko atu ai pē tautolu heni ki heʻetau fānau tangata. Ko e fainolo eni e fānau tangata, Lelefuka Motumotu ʻEua, timi ko ʻEua ʻoku ʻi ai ʻa Suatisa ʻAngaʻelangi, ko Uaisele Fakautoki. Mālō. Ko Tevita Mamatuki, Touʻanga Pani. Takuilau ʻoku ʻi ai ʻa Moʻunga Helotu Leao, Soane Molitika Leha, Sione Lātū Vakatā, Kalolo Fifita Toloa, ko Sione Taufakiu, Lopeti Taufelungaki, Sitaleki Fīnau, Siosiua ʻEteaki. Liahona, Paula Failoatonga, ʻIsilei Tuʻutafaiva, Sipiloni Tuʻangalu, Tevita Kulikefu. ʻAtele, ko ʻAlifeleti Filisonu, Frank Kaihea, Viliami Taufatofua mo Sailosi Vea. ʻApifoʻou ʻoku ʻi ai ʻa Mētali Pāhulu, Feleti Kaho, ʻIsitolo ʻAhovelo mo Taniela Kaho. Tupou Hai, ko Toni Soane, Paula Lātū, ʻEteloma Tavalea mo ʻAhovalu Saafi. Ko Tonga Hai leva, ko Sione Takataka, Seluini Fonua, Soape Hungalu mo Viliami Selui. Ko e ngaahi timi ena ʻoku nau ʻi loto he taimi ni. Teuteu. Ko ena, tuku atu he taimi ni, ʻuluaki mita ʻe 100. Nau kei matamata tatau atu pē ka ʻoku ʻilonga ʻasi ko ia ʻa ʻAtele he laini ko ia loto. Tonga Hai ena he laini tuʻa, ʻosi mavahe hake ai pē ia ʻi tuʻa. Nau aʻu atu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Liahona pea mo ʻAtele, fetongi mo Tonga Hai, pea pehē foki Tupou Hai. Nau ʻalu hake he taimi ni fetongi fika ua. Ko Liahona, kei taki pē Tonga Hai, Tupou Hai, ʻAtele ena ʻoku ʻoma ʻaupito, pehē foki ki Toloa, he laini ko ia ʻi loto. Toloa ena ʻoku fetongi mai he taimi ni. ʻAsi hake ʻa Toloa ia he taimi ni. Hoko hake ʻa Liahona mo ʻAtele. Tonga Hai ʻApifoʻou. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Kei taki mai ʻa Toloa. Toloa, Liahona, ʻAtele. ʻApifoʻou ena ʻoku vave ʻaupito ʻene tulituli mai. Fetongi mai he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi mai mo Liahona. Fetongi mai pea mo e toenga he taimi ni. Nau haʻu kātoa he taimi ni. Ke nau aʻu mai ko eni ki he tepi he taimi ni. Aʻu mai ki ai ko Toloa, Liahona, pea ʻAtele. Mālie, mālie. Vahavaha lelei pē. ʻOsi miniti ʻe 38 mei he 2. ʻOsi miniti ʻe 38 mei he 2. Timi ko ia ʻApifoʻou, ko Paloma Pulu, Sebastian Tonga, ʻUnaloto Leao, ʻUnaloto Laume, Latiume. Ko ʻEua, Christopher Veituna, Sepesi Movete. Teuteu leva e ngaahi laka ia. Teuteu pē he tuʻa teni. Pea Mau kia. Longinusi Fita pea mo ʻApolosi Tōpui. Ko e kau ifi fakatahataha. Timi ko Liahona, Sosaia Tokai, Christian Tupou, T.O. Uasilaʻa, ko Temo Kalatoni Vaivela, Tailulu, ko Violet Lātū, Sione Manakofua, Sositeni Saʻili pea mo Paea Uasi. Ko Toloa, ko Sione Maʻasi, Supiasi Lilo, Kalisitiane Seau, ʻIlaisiā Paea, pea ko ʻAtele ko Penaia Natisolo, Poasi Tonga, Mulinuʻu Tuʻineau mo Nick Star Tafolo. Ko Ako Lotoloto Uēsiliana, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAloʻofa Limoni, Fuifuilupe Moimoi, Tupou ʻAhau, Tevita Veikoso, Solomone, ko e timi ko ia Tupou Hai, ko Solomone Kitekeiaho, Siaki ʻAli, Viliami Taunauta, pea mo Sione Nuitupuivaha. ʻA ia ko e ngaahi timi ena. Teuteu atu ki he laka, kau sipoti ko eni kuo lava mo feʻauhi, teuteu atu ki he laka. Ngaahi timi ena ʻoku tau kau fakataha atu ko ia ʻi he taimi ni. Teuteu. Kiʻi fakaongo, kiʻi fakalongo pē kae tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu ko ena he taimi ni, ʻilonga pē lele ko ia leini loto. Toloa ena, ʻosi vave ʻaupito ʻene ʻunuʻunu atu ki muʻa. Toloa, ʻoma ʻaupito, nau aʻu he taimi ni ki he ʻuluaki fetongi. Fetongi ʻa Tailulu, Toloa, ʻAtele, ʻalu mo Tupou Hai leini ko ia ʻi tuʻa. Liahona pea pehē foki ʻEua pea mo ʻApifoʻou ena ʻi loto. Nau afe atu he taimi ni ki he fetongi fika ua, ofiofi ʻaupito atu. Ki he mita 200, fetongi ʻa Toloa he taimi ni. Vave ʻaupito fetongi ʻa Toloa, fetongi ʻa ʻAtele. Fetongi atu pea mo Tailulu he taimi ni. Matu ko e Star Tailulu. ʻE fakaʻosi mai. Nau afe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. ʻE aʻu mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi mai pē pea mo Tailulu, Liahona. Toloa, Tailulu, Liahona. ʻAtele pē eni tafaʻaki ko eni. Ka ko Tailulu ena. Falaka mai Tailulu ia. ʻUluaki mai Tailulu, Liahona, Toloa. Tailulu, Liahona, Toloa. Lele mālie ko ena Tailulu, ko e lele ko ia. Lane 3. Tau ʻunu atu he taimi ni ki he intermediate. Lane 4, ʻEua, ʻoku ʻi ai ʻa Nau Moala. Lane 5, Siaosi Tauʻatāina, Penisimani Uluheua. Lane 6, Pea mo Hauniu Vave. ʻA foʻou ki ai ʻa Solin Teu, Ram Krishna Ali, Thomas Teu, Sione Veamatahau. Liahona, Maʻumuna, ʻAisake Tukuafu, Sione Tautuaʻa, Penioni Lehaʻuli. Tailulu ki ai ʻa Henry Tuiono, Phineas Tupou, Charles Tonga mo Mate Mafileʻo. ʻAtele, Sione ʻAtuʻake, David Hangana, Ongo ʻAva, ko ʻOtufangavalu Kivalu, ʻAmelame Fīnau. Toloa, Tuliefu Piukana, ʻAtunaisa Folau, Sione Uasike mo ʻOfa Leaʻemanu. Tupou Hai ko ʻOvaleni Tai, Penaia Tupulotu, Siosaia Kava mo ʻAminia Siminoneti. Takuilau ko Sione Vea Folau, Hingano Moʻunga, Uluno Paseka pea mo ʻOpeti ʻAhoafi. ʻA ia ko e timi ia ko ē ʻa e Takuilau fakaʻosi ia, ʻe lau atu. ʻA ia ko e ngaahi timi kātoa ia ʻoku nau hanga atu ko ia ki he fainolo ʻa e lele fuka motumotu ʻa e fānau tangata intermediate. Ko ia mau ʻalu. Intermediate ia ʻoku nau tuku atu he taimi ni. Vave ʻaupito pē ʻasi pē he leini ko ia ʻi muʻa, Takuilau, Tupou Hai, Toloa, ʻAtele. Vave mo Liahona ʻi loto. Fetongi e taimi ni ʻa Liahona. Fetongi atu ʻa Toloa pea mo Tupou Hai. Pea mo Takuilau he leini ko ia ʻi tuʻa. Nau mata tataʻo atu he taimi ni. Aʻu atu ki he fetongi fika ua he taimi ni. Toloa ʻenau muʻomuʻa atu mo ʻAtele. Aʻu atu he taimi ni, fetongi ʻa Toloa, fetongi atu pea mo ʻAtele. Muʻa mai Toloa, hoko mai ʻAtele, hoko mai pea Takuilau. Liahona ʻenau vave ʻaupito, pea mo ʻene tulituli mai ko ē he leini ko ia loto. Aʻu mai ko ē ki heʻenau fetongi ko eni, fetongi mai taimi ni ʻa ʻAtele, fetongi mai pea mo Toloa. Na taʻomi mai ko eni, ko Fīnau ena, na aʻu ai pē, haʻu ai pē, kei taki mai pē ʻAtele, ʻAtele ai pē, aʻu mai ki he tepi, ʻAtele, Toloa, Liahona. ʻAtele, Toloa, Liahona ko e lele fuka ia. Mālō, mālō e feʻauhi. Lane 3, Lavengamālie Christian College. Open eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e timi ʻa Lavengamālie. Sione Taufa, Fehoko Tupou, Charles Fīnau mo Louis Faʻapoi. Timi ʻa e Kolisi Tonga ko Peki Tufi, Viliami Televave, Samuela Taufa mo Hateni Tapolo. Timi ko ia Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻoku ʻi ai ʻa Viliami Noa, Pelenatino Pongi, Sione Tafa pea mo Moana Paongo. Timi ʻa Toloa ʻoku ʻi ai ʻa Sione ʻAsikia, Sifa Pone, Falakiko Fisifau mo Tevita Pone. Timi ʻa Liahona ko Wilson Tonga, Watson Pale, Christopher Tameifuna mo Piuleini Lātū. ʻOku vakai foki he ngaahi timi Siaosi, timi ʻa e Kolisi Tonga, timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e lova mālie ʻaupito eni. Tuifio e kau tangata veʻe vave kotoa ko ia ʻo e Open heni. Io, tuku atu he taimi ni. Nau kamata atu ko eni vave ʻaupito ʻa ʻasi ʻa Toloa. Toloa pea mo ʻAtele kuo na ʻosi ʻilonga atu ena tukuʻi mai ʻenau e kau lele ki mui. Aʻu atu ki he ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fetongi ʻa ʻAtele mo Toloa he taimi ni. Fetongi atu pea mo Liahona. ʻAsi hake ʻa Toloa ia. ʻAsi hake pea mo ʻAtele. ʻEua he leini tuʻa, vave ʻaupito ʻa Toloa pea mo ʻAtele ia he taimi ni. Nau ofi atu ki he fetongi fika ua. Tafaʻaki fakahahake. Tuliki fakahahake. Fetongi ʻa Toloa. Fetongi ʻa ʻAtele. Fetongi mai mo Liahona. ʻApō ena leini loto. Takai mai ko ē ke haʻu ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Kei taki mai pē Toloa, ʻAtele ena ʻi hono tuʻa pē. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi. Fetongi mai taimi ni ʻAtele mo Toloa. Fetongi mai mo ʻApou. Nau taomi mai ko eni. Toloa, ʻAtele, ʻApou. Toloa, ʻAtele, ʻApou. Aʻu mai taimi ni ki he tepi, ʻuluaki mai pē Toloa, ʻAtele, Liahona ʻoku falaka mai ʻa fika tolu. Toloa, ʻAtele, Liahona. Mālie, mālie. Open Boys. Kau tama national eni ʻoku nau toki ʻunu kātoa mai ko eni ʻo lele kātoa mai heni. ʻOsi ʻa hoʻomou high jump. Open Boys, foki hake ke fakaʻosi ʻa e high jump. Ko Mōsese Foliaki eni ʻoku starter ko eni he timi ko ē. Ko e toe kole atu eni ki he kau feʻauhi, pea mo e kau ʻōfisiale ko eni ʻo Kuiluoto. Kuo ʻosi hoʻomou ngaahi feʻauhi. Mou kātaki foki atu leva ki homou ngaahi nofoʻanga. Teuteu ʻetau laka. ʻIkai ke he toki vilo mai ai pē ai ki he toenga ko ia ʻo e kau lele. ʻE toe lahi ʻetau polokalama ke fakaʻosi ʻaki ʻetau sipoti ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e ongo timi national ʻe ua tangata. Mo e ʻa e fānau sipoti ʻi loto malaʻe. Fefine ʻe taha. Mou foki atu leva ki homou ngaahi nofoʻanga ke teuteu ʻetau laka. Fakamālō atu he talangofua ko ia. Kau fakamālō pē foki ki he kautaha Pacific Forum Line, pehē foki ki he Ko ʻetau timi eni ko ē ʻoku teuteuʻi ki heʻetau sipoti, National Men, Tonga Health Promotion, EM Jones, Women. Pea mo e Fakatoumafi ʻAmanaki pē ki ha ngaahi mētali. Fakamālō hoʻomou tokoni, ka tau vahevahe ʻa e kātoanga hono 94. ʻOku mavahe he taimi ni tama tuofefine ʻi tuʻa, ʻalu atu ke fetomi ʻuluaki, ko e ke maumau e hingoa ʻo kinautolu. Fetongi ʻa e ngaahi timi tangata, fetongi ʻa e fefine. Ua. Tuku hake, fetongi hono ua, ʻe ʻalu ki he tolu, mavahe ʻaupito pē timi ʻuluaki ia. Mafonua. Fetongi. Afe mai e Paupiko. Man. Tō e fuka tama fefine. Ua. Yep. Ua, ko e taimi ni e tuli mai e fetongi. ʻOsi mai e ngaahi timi, vave ʻaupito pē. Wow. Fantastic mo eni. Timi fefine eni kuo kau fasi ko eni taimi ni. Oh. Mālie. Timi tangata ʻe ua mo e fefine ʻe taha. Te nau koula ka. ʻO ia, ko e ongo tama ko ena naʻa tepi mai ko e ongo timi lōua. Ko Fīnau Sulunga. Ko e toki ʻasi ena Vaihausia. Naʻe teunga ʻEua mai ko ē ko Vaihausia. Haʻu mei ʻEua pē. Haʻu mei Nesinolo ka ʻEua. Final ʻa e senior boys. ʻO ia naʻa tepi mai, ʻikai ke ko ʻene lava atu ia. Tau ʻunu atu leva he taimi ni ki heʻetau foʻi lele fakaʻosi ko ia ʻo e sipoti ko eni e taʻu 2019 hono 94. Ko ʻetau foʻi lele fakaʻosi eni. ʻI ai ʻa e timi ʻa Tailulu ko Supamani Lupeʻuvea, Lōtima Tunitau, Christopher Luka mo Paula Toʻia. ʻA foʻou ko ʻOfa Fili, Anthony Siale, Paea Tolu ko Christopher Tuʻimoala. ʻAtele ko Maki Tuʻivai, ko Sione Tuihalamaka, Mosese Pale. Tonga Hai ko Leonaitas Tuitavake, Kaliopasi Movete, Samuela Hola, Line Unu. ʻO Toloa ko ʻIsileli ʻAngitau, Jordan Vailala, Lisiate Poʻese mo Michael Folau. ʻIahona, Lolomanaʻia Tuifua, Tupou Moa Moholeva, Malcolm McPherson mo Pita Huni. Tupou Hai ko Simeone Vea, ʻAmini Kala, Viliami Fusi, pea mo Tevita ʻAlatini. ʻEua ko Paea Fīnau, Feʻofaʻaki Havea, Kapeli Tonga mo ʻAhasi Laʻakulu. Ko e ngaahi timi ena ʻoku nau teuteu ko ē ki he lele ko eni e fainolo ko eni. Hangehangē pē kiate au Siaosi ko e timi ko eni ʻa e Kolisi ko Tupou. Timi vave fakaʻuliʻuli ai heʻenau potupotu tatau e kau tama ko eni. ʻIsileli ʻAngitau, ko Jordan Vailala, ko Lisiate Poʻese, pea mo Michael Folau. Kātaki ʻo mou lava mai ki he kau ʻōfisiale ke fakakakato hoʻomou foʻi puna ʻe taha ʻoku toe. Ko e timi vave ʻaupito eni e timi ko ē ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻOku tolu ena mou kiʻi mamata mai pē he ʻata he live stream ko ena ʻa Paula Moimoi. Ko e meʻa ʻoku mau talanoa ko ē ki ai. ʻIkai ke toe lava ha sio ia. Ko ena, tuku atu he taimi ni, ko e lele fuka fakaʻosi eni. Nau potupotu tatau atu pē. Toloa ena kuo ʻosi vave ʻaupito ʻene ʻasi ʻana he leini ko ia ʻi loto mālie. Afe mai taimi, fetongi ʻa Toloa ia, fetongi ʻa Taliahona he taimi ni, ʻEua ʻi tuʻa. ʻOsi ʻalu hake ʻa Toloa ki muʻa. Toloa, ʻEua, Liahona pea mo Tupou Hai ena, Tonga Hai ena mo ʻAtele ʻoku na tulituli atu mei mui mo Foʻou mo Tailulu. Afe mai ki he fetongi fika ua. Toloa! Fetongi mai Toloa! Fetongi mai Liahona he taimi ni. Fetongi mai mo ʻAtele ʻi loto. Nau takai mai he taimi ni mo Foʻou. ʻUnu mai he taimi ni, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni. Fetongi mai he taimi ni ʻa Toloa. Fetongi mai Toloa, fetongi mai Foʻou. ʻAtele. Nau taomi mai he taimi ni mo Liahona. ʻA kuo ʻosi mavahe ʻaupito, ʻaupito mai ʻa Toloa ia. ʻA Foʻou ena he ua. Toloa, ʻa Foʻou, Liahona. Mālō, mālō lahi. Ko e mālie taha ia. Ko e lele fakaʻosi ko eni mālie taha ia. Maʻalaʻala ʻaupito, ʻaupito. Ko ia, ko e anga ia ʻo ʻene tuʻu he taimi ni ia. Mālō lahi atu. Ko e foʻi lele fakaʻosi ia ʻo e taʻu ena. ʻO ikuna he timi lele fuka ko ia e Kolisi ko Tupou, hangē ko ʻenau lave ki ai. ʻIlonga ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e veʻe vave e kau tangata ko ia e Kolisi ko Tupou. Nau mavahe ʻaupito nautolu ia. Mavahe ʻaupito pē ʻenau lele ʻanautolu mei he toenga ko ia e lele fuka. Ka ko e lava ia e ngaahi ʻiveni ʻo e lele. Ko e toe mai ko ē heʻetau polokalama ʻi he taimi ni, ko ʻetau kātoanga tāpuni ko ia ʻo ʻetau polokalama ko ia ʻo e sipoti ko eni hono 94.